Agkadwa ang nagbiri, unay pang pasahero na jeepney, naadakan mayod kamali, iti aten na dwa at ambi, dagi kay iti agririri, agnaganti si Duken Sinti, nagkatugaw nga inanglit, nagbinabasol ang nabangsi. Nagpenget ti dwa at ambi, nabangit rambol, unod ti jeepney, nagpreno ti driver ating itapnon mapanagri-piri. Tinawet anatibiyang tay kundukto na ang abustado pul nangisip tay ramraman tay anapisti. Tayo pasahero ating dera Maria Pusit inagan na ang sangitan na tay lako na karya kamatis na tugawan na. Iti panagabig sakna kas na ubing amaladaga ingkusay-kusay na sa kanan na tuwa Esteban Dilin na. Kaputa di makaanawa tayo ting i-driver da impayawat na tayo pansiit kani konduktor na ang isip na akong etay tindera tayo pansiit ako nada imbala na kamatis parya kas tabulintig indirador na. Agkadwa na nagbili, unay pang pasahero a jeepney, naadakan payod amadi, iti aten na dwa at ambi, dagitoy iti agririri, agnaganti si Duken Sinti, nagkatugaw nga inanglit, nagpinabasol anabangsi. Nagpenget ti dwa at ambi, nabangit rambol, unod ti jeepney, nagpreno ti driver ating itapnon mapanagri-piri. Tinawet anakibiyang tay kondukto ang abustado pul nangisip ay ramraman pa'y anapisti. Kaputa di makaanawa tay ting i-driver da imayawan ay pansiit kani konduktor na ang isip. Akong etay tindera tay pansiit ako nada imbala na kamatis parya kas labulintig indirador na. Nagsarden tiap apa kapuken tindera amarya, nagsarden tiap apa kapuken